Salut Macbeth. Je vous salue, gentilhomme historien. Mes amis, c'est moi, nous admirons votre fidélité, votre loyauté envers notre souverain bien-aimé, l'archiduc d'Ancamp. Ne devrais-je point être fidèle et loyal? Ne lui ai-je point juré fidélité? Ce n'est pas ce que nous voulions dire, bien au contraire. Vous avez tout à fait raison, nous vous félicitons. Sa reconnaissance, sans doute, vous satisfait. La bonté de notre Seigneur Duncan est légendaire. La générosité. Je tirerai l'épée contre quiconque soutiendrait le contraire. Nous sommes convaincus, absolument convaincus, que Duncan est un souverain plus vertueux que tous les autres souverains. Il est la vertu même. J'ai mes forces, je tâche de ressembler à ce monde. La lame de mon épée est toute rougie par le sang. J'en ai tué des douzaines et des douzaines de ma propre main. 12 d'officiers et de soldats qui ne m'avaient rien fait. J'en ai fait fusiller d'autres, des centaines et des centaines par des pelotons d'exécution. Des milliers d'autres sont morts brûlés vifs dans les forêts où ils s'étaient réfugiés et que j'ai fait incendier. Des dizaines de milliers, hommes, femmes et enfants, sont morts étouffés dans des caves sous les décombres de leur maison que j'avais fait sauter. Des centaines de millions sont morts noyés dans la Manche que pris de peur ils voulaient traverser. Des millions sont morts d'épouvante, se sont suicidés. Des dizaines de millions sont morts de colère, d'apoplexie. Il n'y a plus d'eau. Même pollué. Pas assez de vautours pour nous débarrasser de ces cadavres. Imaginez-vous, il en reste encore et qui se battent. Il faut en finir. Si le sabre les étête, jaillissent de leur gorge comme de fontaines des tonnes de sang dans lesquelles se noient aussi mes soldats. Par bataillon, par division, par brigade, par corps d'armée. Avec leur chef. En commençant par les généraux de brigade et en suivant la voie hiérarchique, les généraux de division, les généraux à 4 étoiles, les maréchaux. Les têtes coupées de nos ennemis nous crachent dessus, nous insultent. Les bras séparés du corps continuent de brandir l'épée ou tirent encore au pistolet. Les pieds arrachés nous bottent le cul. Bien entendu, c'était des traîtres, des ennemis du pays. Et de notre souverain bien-aimé, Duncan, l'archiduc. Que Dieu le garde. Et si c'est Macbeth ou Banquo qui avait le dessous, vous prendrez les armes vous-même. Vous irez au combat. Si je suis vaincu, vous me réfugiez. Le roi de Malte est mon ennemi. L'empereur de Cuba aussi. Le prince des Baléares aussi. Les rois de France et d'Irlande également. J'ai beaucoup d'ennemis à la cour d'Angleterre. Où aller, où me réfugier? De toute façon, je vais prendre mes précautions. Que l'on scène mon meilleur cheval, celui qui ne rue pas, et ma meilleure embarcation, la plus stable sur des flots, avec les canots de sauvetage. Puis-je commander à la lune qu'elle soit pleine, au ciel qu'il soit étoilé, car je voyagerai de nuit. Question. Il quitte le combat au beau milieu comme un spectacle qu'on n'aime pas. Puisque je vous dis, tu étais avec nos ennemis traîtres, braves gens du peuple, qui avaient défendu ma patrie et mon trône. Beaucoup d'entre vous l'ont fait au sacrifice de leur vie. Merci à vous tous, morts ou vivants, d'avoir sauvé mon trône. Je suis qu'un déchet historique. Au moins que mon sort serve d'exemple à tous et à la postérité. Ne suivez jamais que les plus forts. Comment savoir qui est le plus fort avant la bataille? Ce qu'elles ont prédit sur l'avenir de ma race s'accomplira-t-il comme le reste?
tel l'enchaînement des causes et des effets qui conduirait ma postérité sur le trône. Je voudrais bien savoir ce qu'elles en disent. En somme, c'est pour me moquer d'elles. Ce n'est pas la navigation qu'il a étudiée, mais les sciences commerciales, parmi lesquelles, bien entendu, le commerce maritime. Baliverne de tout ceci. Périssez. Démoniaque créature. La Nice vient de se noyer avec son cheval, emporté par la crue. Quelle est cette mauvaise plaisanterie? Je vais vous couper la langue à toutes les deux, vieilles sorcières que vous êtes. Sans doute, vieilles jumelles. Gideon, Eliora, Eliora, Servo! Deteriora secco. Video, Eliora, Eliora, Secco! Voudrais-tu la moitié de son domaine et son titre? Oui, monseigneur, à vos ordres, monseigneur. Toi aussi, tu es un petit ambitieux, n'est-ce pas? Tu voudrais sans doute aussi que je prenne les richesses et les titres de Macbeth pour t'en donner au moins une partie? Oui, monseigneur. À vos ordres, monseigneur. Macbeth aussi devient dangereux. Très dangereux. Peut-être voudrait-il bien s'asseoir sur ce trône à ma place. Il faut faire attention avec ces gens-là. Des gangsters, je vous dis tous des gangsters. Ils ne pensent qu'à l'argent, au pouvoir, à la luxure. Macbeth, ça ne m'étonnerait pas qu'il veuille aussi prendre ma femme. Des chevreuils que l'on va embaucher. Ils ont été chassés en France, dans la forêt des Ardennes. Péril de leur vie, des pêcheurs ont pris le requin dont on mangera les ailerons. Ah, et le vin coulera comme des ruisseaux dans les rues. Tandis qu'on écoutera une dizaine d'orchestres tziganes. Ah, ça sera mieux qu'à Noël. 1000 fois mieux. Je sens ma panse qui éclate. Ah, et mon foie qui se dilate. Vive Macbeth et vive Je n'ai rien. Quelle carrière extraordinaire! La richesse, la gloire, le pouvoir, la femme, il est comblé. Je ne puis l'oublier. J'ai des remords. Mais je n'ai ni le succès, ni la gloire de Macbeth pour les étouffer. Et je ne suis pas marié. Qui épouserai-je? Co-père d'une lignée de rois. J'aurais donc tué Duncan. Monseigneur, pour la gloire de sa race, je suis pris dans une machination sinistre. Ah, ça ne se passera pas, hein, de la sorte. Voyons si mon initiative et ma liberté peuvent déjouer les pièges de la destinée que le diable me assigne. Déguerpissons. Lise, vol. Lise, vol. Je suis Lady Duncan, la veuve malheureuse, mais fidèle de notre souverain légitime, l'archiduc Duncan. Ce n'est
pas à mon mariage que vous avez assisté. Vous avez assisté au mariage de Macbeth avec la sorcière qui a pris les traits de mon visage, les formes de mon corps et le son de ma voix. On t'a trompé, Macbeth. On t'a roulé. Je ne suis pas le fils de Duncan. Je ne suis que son fils adoptif. Je suis l'enfant de Banquo et d'une gazelle qu'une sorcière avait métamorphosée en femme. Il y a dans ma nature profonde, composée des plus mauvais instincts, une avarice si insatiable que durant mon règne, je trancherai les têtes de tous les nobles pour avoir leur terre. Il me faudra les joyaux de l'un, la maison de l'autre et chaque nouvel avoir ne sera pour moi qu'une sauce qui me rendra plus affamé. Et je suis empereur, supra-altesse, supra-sire, supra-majesté, empereur de tous les empereurs et de tous les empires